Bueno, mi niño, aquí andamos hoy sábado después de pegarme una buena hartada de tamales. Hasta aquí los traigo, hasta la garganta, mi niño. Aquí andamos haciendo una reparación. Miren, lo llamó un cliente de emergencia que le está metiendo mucha agua adentro ahorita que está lloviendo, mi niño. ¿Y cuál es el problema? Mira, aquí está el problema. Aquí les voy a enseñar. Esta ventila, mi niño. Aquí está el problema. Como pueden ver, aquí se le está filtrando mucha agua. ¿Y por qué pasa eso? Porque ponen esta ventila, los diseñadores, los arquitectos, no sé qué, chingada madre inventó esto, poner una ventila donde viene la corrida de agua. Aquí se recoge mucha lluvia y entonces aquí pega. Entonces, para solucionar este problema, les vamos a poner una nueva y ponerle ice and water alrededor para que no vuelva el cliente a tener este mismo problema.